Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, jumpa lagi dengan kita ya. Ha, Pangeran Berok 97. Ha, kini ya, jo sia ngok? Jo Panjo Kadeke, ha, deh, Panjo Kadeke. Tagak sobok sungguhnyo. Ha, tu den anta kamari, tangah rimbo. Ha, tapi rancak daerah eh. Apa tangah? Durian banyak. Durian banyak, sadang musim durian kini. Tapi ndak bisa bawa pulang. Ado nan lareh daerahnyo Panjul. Ah, tu ah. Ya, ko alah kecek urang-urang numpang tenar, dialah numpang tenar. Sanak ya tenar. Pemirsa lah bantang bana kamari pek Panjul, wah, bantang bana. Taragak mimpi malam gai, Panjul, Panjul nyo kaden. Aduh, den antuang kapalo ka dindiang baru dah. Mimpi den om, nyo iyo nyo den. Ha, tu den antang kamari pek Panjul kini ah. Ha, aceh tanyo lah kai tanyoan. Nah, tu sekadar gitu pembukaannyo tu. Nah, tengok. Ya. Tengok lah, nah. Tengok lah, nah. Ini dari mana tengok tadi? Iya, dia ada nanyo. Iya. Ah, nak mau nanyo ya. Ya, awak nanyo lah. Iya. Dari mana? Dari bukik takama dibuek ado, ama, ada. Ama buek ado nah. Garogi, garogi. Ah, ini biaso ya, basobok jo artis ni, buek garogi lah. Atensi, Ustaz. Atensi. Bilo beko abang-abang muda-muda tu kacik Panjul dulu. Ni pulo kacik eh. Ya. Ah, kacik pulo no. Kadang sungguh jadi dan sabana. Ni lah sungguh deh. Iyo, iyo nah, iyo nah, tu. Jadi, atau baca kacik sungguh. Nah. Kacik basungguh, iyo, bisa jadi ya nah. Iyo. Tapi secara normal kan awak harus, kalau basungguh tu lah kadang lah. Iya, kadang. Samo takah apo eh? Iya. Takah apo ni nah. Ah, iya. Kalau basungguh tu lah tantu lah kadang lah, jamak kan. Kalau minum teh, jo minum teh talua tu lah, ndak perlu disariang. Ai, gila lah kan jadi. Otomatis. Iya. Itu bilo. Tanyo lah bilo. Jadi, Pak, ah, iyo, dunsanak ada jo, Om. Ah, tu ada nyo. Badunsanak indak deh, cuma kalau dibuka ranji gua, dikecek kami ko mati kakak. Ndak ado mirip tu. Bukan mirip. Oh, ndak. Baru indonyo. Oh, beda indo. Iya. Beda indo. Itu cepat. Beda indo. Yo, pokoknyo dibuka panjang lah. Ah, panjang, panjang. Yang lain, yang lain selain. Cubo tanyo lah kan, kuang sudah lah pai. Ndak kabih tadi ka makan. Nah, ndak. Dah, cukup, cukup lah. Ranji nah di ma tanah kuning ini. Bayar apa ya? Ya, kami lupo-lupo ingek lah, itu lah sanak kami deh. Atau disibek di. Atau disibek. Tapi nan jalan, tapi itu sabuiknyo. Iya. Tadi tu kacik. Nah, om dulu kan acok kato kecik, apo sawah nyo di minjang ibu kan. Lalu ka muko Mak Panjul. Wajib lalu sinan, ndak ka malu leh. Lalu ampek lain nangkok limau. Nah, Mak Panjul lah aman. Balai-balai kanai batu. Tapi tu dulu lah. Iya. Yo, kalau dulu tapi jalan, Pin. Jalan kaki. Jalan kaki, aduh, iya. Kaki ni. Inilah Honda lah. Jalan setapak. Dulu bakareta, san urang kalau nah, sepeda. Sepeda, nah, sepeda. Kalau lewat tu kereta, nah. Kereta, nah, kalau bakareta tu lah banyak pitih tambahan, nah. Iya. Nah. Dulu jalan ka iko, tanah setek kan tu, rumputnyo tapi itu kan setapak san lah pokoknyo. Iya. Ah, pas tu lalu ka sinan. Tu banyak rinjung dah. Ndak tahu rinjung? Ndak tahu. Ah, ya. Rinjung tu apo? Tanyo lah. Tanyo lah. Lakek-lakeknyo ka sarawa memang. Oh. Nan apo-apo tu, ah, ya. Warna hitam ya. Nah, kambang-kambang. Yo, kok iyo. Warna hitam nyo kade mancari. Sudah nyo warna hitam, manga harus fokus hitam kade. Kan banyak hitam nan lain. Iyo, kopi hitam. Iyo. Hitam biasa kadang pentol inyo. Ah, iyo, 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 itu, itu. Tapi jangan mancari ka Panjul. Iyo, jangan mancari kawan. Katel. Nah, tanyo lah ka bilo. Nah. Jadi, sungguh ini lah kuliah. Alah. Ndak kuliah. Ndak kuliah. Tamek, tamek kuliah. Ndak kuliah. Ndak kuliah lah. Tamek. Tarimo ijazah. Tarimo ijazah, ya. Nah. Capek dulu, dulu udah kawan lain. Nilai plusnyo tu sungguh je. Oh, ado kawan lah, sini Cical lah. Cical ya? Iya. Eh, itu, sahari nah, lah karajo sahari ni. Mamain domino karajonyo tu. Ah, iyo, main domino, apo lah karajonyo tu, nah, cuma lai apo. Eh, saki ya? Lai saki, yo, mungkin yo, lai apo. Lai kena Cical. Lawan domino tu. Oh. Lawan domino ya? Main PS ke ya? Main PS. Ini lah bini nah. Lah bini ya? Lah ini. Dusun. Eh, ya. Kok tahu asrama tu ini ya? Dah nenek. Dia ndak tahu sini. Kau ada tadi kan? Kau tahu tu. Tu kalau ado kawan malek nak, mesti bilang ka apak nak, apa tu? Oh, nak kecek apak lamak. Nak kecek lamak bini dia. Nak ajak teko dan sering lain. Ah, itu urang Alan tahu aja. Iya. Iyo, mesti lah ka pai ka sawah, mah. Ka pai ka sawah tu. Banyak. Ya, jauhnyo dipikir ka dia sampai rumput. Itu untuk awal untuk bini apa tu kan? Iyo, kalau ibu makan ibu utang-utang, ndak bisa, ndak buka, ndak buka pintu leh. Nah. Dia tu takut, takut. Dia lah tak jadi lapak ni. Kancang lagi rumah gitu. Ada apa takutnya? Pun tak jadi bini ya. Iya, ya. Itu kan banyak alasan nak ada bini. Karena ulang bini gitu ya. Kena-kena mental, ya, gitu. Iya, nan elok ah. Nan elok. Iya, itu kan, nah, itu ado lika-liku. Ndak mungkin lurus kan. Iya. Kadang iyo salah awak, urang pukul 9, pukul 10 lalok, pukul 2 ka pulang, ka rumah. Itu kan dongkak. Kamalam nah pulang dah. Pukul 10 pulang pertamo. Iya. Habis tu pukul 11 leh. Iya. Awak batanyo je lah rumah ni. Bawa ka lamo dah, dah pulang. Jam pulang-pulang leh. Iya. Hanyo mau kata-kata tu keluar. Iya. Kita main pun hati. Tapi, cek Panjual ni nan positif ambiak. Ah, iya. Lamak aja kada ambiak. Lamak aja. Nan dulu aja. Nan lamak aja ni kada kaki. Ada basuo di mana? Jo sia, jo rumah. Jo rumah dah. Telepon tu panjang cerita. Panjang itu. Kalau itu, suruh tanyo tu, suruh gua betul si kuluk rumah. Pisang kat sasicik. Aduh, ah. Ayam itam sikua. Ayam itam sikua. Teh kalun tu. Ah, teh kalun. Ah, bi bae bacarito lah. Nah, ini namo lah jodoh. Jodoh pun pindah. Kadang ado urang bajodoh di baliak bukik ni, bagai. Ado di ni, bagai. Ih, ndak dapek kalau jodoh pun ndak bisa. Nan tigo pindah lah awak mah tu. Iyo. Teka awak om bareh. Iyo. Jodoh, kok saman yang paling saman ni lah, teh. Teh saman. Padahal awak jauah ka Jawa lah, awak rancak-rancak artis Jawa lah. Iyo. Ah, tibo dapat saman. Artis rancak tibo. Tibo, tibo Jawa rancak. Iyo, bang, caliak lah. Ado mancaliak ka awak, memang lurus se jalan kini. Nak mengong aja. Iyo. Ah, ya, pemirsa ko mau ta apo sajo kah? Iyo. Ta lapeh sajo kah? Cucu lapau sajo kah? Ndak ado konsep-konsep, oh, ndak buliah caliak kamera. Tu filem nah. Ha, ko ndak di filem kah? Mau ta sajo kah? Yang putiah dari sini. Lai ko tekan kaniang putiah. Sabananyo samo jo Panjo tu kan bahaso aqua, ha. Kan laweh lah kaniang nyo, ha. Itu tando urang pintar. Pintar, pintar maulah. Iyo. Ndak pacayo urang awak sanaknyo ka kaniang tu samo-samo laweh tu. Nah, tahu dah, sanang ngecekan dan kawan nyo sanak dan nyo Panjo nyo. Den sanak lah Panjo. Ndak mau ngecekan ndak mau sangaku deng aku. Ndak mau, kawan nyo, kawan nyo taruh. Ah, ni kawan nyo taruh. Alah, pemirsa, sakitu sajo, sungguah tanyo. Kadang Panjo lagi batanyo, nampak kan? Ndak inyo tu nak batanyo. Eh, tu banyak ka tanyo ka Panjo nanyo. Dari kacik sampai gadang nyo. Pas sampai susah kini nyo kan. Buah si, sabab Panjo lah ilang, salah pikir-pikir, baliak-baliak cek mato eh. Ha, lah, sakitu sajo lu. Ha, Panjo. Iyo, mau samo. Ah, salam untuak dunsanak-sanak, sia nan ka mancaliak beko, ndak dicaliak, caliak juo lah, awak ndak masuak deh. Ayo, ndak masuak deh, ha, tu ah. Tapi, sia ndak mancaliak, caliak juo lah. Ade. Bisa tibo deh. Mah, biaso lah, urang pana. Urang pana deh. Wah, cigok lah ketik ndak ko, ndak masuak kamera. Eh, mari capek mari lah. Cak mari eh. Wah, kami yo sadang syuting ah. Aku surang ni ah, aku ah, urang Pasaman sasek mari ah. Ko ah, iko kamari nyo babini, salah kamari. Kalau den kini babini. Ah, lah nampak. Ah, tu ah. Ya, ndak, dia heran, ya. Heran ya, di HP. Ko atau HP nan salah kamera kini. Mana? Tibo dinyo putiah. Nyo dek di ateh lampu bana tagak. Di bawah, di bawah siwa lampu bana tagak. Ko kami nak tutuik lalu tibo lo, ah, kito kini ya. Ha? Kan lah, nampak durasi. Aku, 12 minit, ah, kacik lain lah, 2 minit lah, ya. Ya, pilihan Panjo lah, panjang, Pak, lain, pambayang, kan, Pak, lain. Apa baca? Hah? Tu, lain tak namanya, saya masalah tadi. Hah? Heboh-heboh, Pak Amah, eh. Eh, enggak. Itu Panjo. Oh. Ndak basyarak rumah ni, Panjo. Oh, indak. Oh, biasa agak. Ndak langkah-langkah. Iya, langkah-langkah, langkah. Tapi ndak buliah, tapi tahu Pak ndak buliah lah lamo indak. Oh, iya. Mungkin lah, mungkin tak indak kan, namun saya, jangan ngomong ngai, kuat orang. Dia orang tumbuh, nak. Iya. Apo ni? Pindah memang lah iyo. Iyo. Pindah ka ma? Pindah tu. Pindah ka ma? Jan siko lah, kawan. Nyo ko sorang siko lah, kawan. Berarti kan sorang. Tingga sorang nyo siko. Sama aja pindah. Dah, itu bukan tu. Pandai-pandai kecek. Ya, itu dah. Tapi awak lah, iyo ni dia nyian. Itu panganangan tu, mulai belok siko, ya. Indak, kok pindah, kok pindah, Cal, kan? Awak dulu. Ha. Dulu pindah. Cal dulu. Cal dulu, ya. Biar inyo tibo dulu pado awak tu tibo, ya. Mokos, kan? Iyo, ya. Mokos, ya. Iyo. Nah, kos sampai ibu belakang, duo lah. Iyo, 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 iyo. Kos duo. Oh, ini bini lo guru duo nah. Pilih, pilih guru baraja, matek-matek, ko apo kan. Indak guru silek lah. Eh, nah, Ican ndak apo ya? Tukang suntik bini lo. Tukang vaksin, Can. Panggil bini guru, ha, nengok Ican kan guru. Bini lo Bu Bidan. Bu Bidan. Iyo. Itu Mak Selang. Ha, ha. Itu ndak dikaja apo jo ka rumah, Mak Selang? Ndak. Ndak tahu ya? Ndak, ndak tahu. Bahan umum ni manjadi dia kan kira lah polis ni. Itu masalahnya kan dia. Ndak, apa pula? Balah punyo ilmu tu deh. Eh, iyo, iyo. Sagan awak akek-akeknyo. Ndak di apo nyo lah. Iyo. Ndak, nang ado ngicek nyo lah galak je. Iyo kan? Baru kan nambah bibik tu lah galak dah. Aduh, gigi nan jarang tu. Baru gigi. Pakai spasi dulu dah. Ah, iyo, pakai spasi. So, kalau agak jarang, dak tu, lapeh tangan merokok. Nanti ya. Pasal salian tu ka tangah. Jadi, kalau sudah makan tu, ndak perlu mesti bacuci gigi. Ya, tu. Ambuh-ambuh sajo di selero tu, campak tu. Jadi, sado nan ado, nan ado hikmah sana. Eh, ado sado. Kadang urang ndak ngarati, kadang gigi jarang, atau kapalo kacik. Ha. Ada yang kapalo kacik ni, ado urang bunuh, eh. Banyak urang. Urang manyangko mana ayam. Ha. Kalau kayak dah, kapalo sakik. Ha, ndak payah deh. Iyo. Diambil murah, ah, diambil murah. Urang 5.000, 3.000. Ah, 3.000. Ha. Baru 5.000 bagi ya. Iyo. Itu pernah sekak ni, tukang luntiang. Baru 3.000 bagi ya. Ni 5.000 mah. Kalau ni kacik je dah. Kalau urang kadang-kadang tu yang mau ambil je. Semua je urang kadang tu dekor, Pak. Iyo, iyo. Di bawah dapek 2.000 lah. Iyo. Bawah dapek 2.000. Aku agak dah lah. Kicik dah lari, kena harus urang, eh. Aduh, ni 2.000, eh, ni dia ni urang lah. Iyo. Apa misalnya tu lah? Yo, beko lamo-lamo makan lah, tahu urang lewat tu. Makan itu, eh. Itu listrik lah pakai lagi. Alah, pemirsa deh, lah, Ica lah masuak santa nah. Ko lah hampir 20 minit ko. Iyo. Alah, alah, sana urang tenar-tenar lewat kah? Ndak balik tu. Dia ndak tipu lah, dia nak berubah bentuk tipu Ica. Iyo, ya. Walaupun sampai galok, eh, duduak putiah je, ya. Putiah juo nyo. Beda tipunyo. Tapi kan pemirsa samo kanalnyo panjua tu, bukti bana dan ka basanak nah. Iyo. Memang sanak lah. Sanak lah inyo lah. Jadi, kalau ado nan maraguan, sudah ado tes DNA kami duo. Iyo, iyo, iyo. Aku saksi tigo, ha. Kok ado je lah nyambung je lah sanak panjua tes DNA kami duo. Lah. Ha, alah, pemirsa, ha, sakian dulu, ha, kok ado salah-salah kato namo nah, sungguah lah, tapi taragaknyo, mudah-mudahan tumbuah sungguah sajak bapanjua dek kan, tambah labek sungguah, ha. Indak apo-apo, Cik. Ha, pasan, pasan. Eh, apo lai? Babini. Iyo, ha, babini, babini, betul. Amin. Ka Bang Baim juo lah, ya. Bang Baim ko nak nambah, nambah. Bang Baim nambah. Nambah, nambah. Nambah. Nambahnyo sakali ampek. Iyolah, Bang. Jadi, intinyo, di aponyo, sana kan umua ko 26 kan lah, apo ciek. Iyo. Ah, 4 tahun kemudian, ampek. Jadi, lah pas umua 40, sudah ampek kali. Oh, itu. Ah, jadi, tu. Barapel umua. Barapel, Bu. Doa seorang isteri menambah rezeki. Semakin banyak bini tu, semakin banyak rezeki. Ah, nak rezeki. Ah, iyo, rancak rezeki. Dah, tu nampak. Batu ada yang kurang. Kurang ciek tu. Barang urang rumah ndak? Alah, ah, tu kami ka manjaga berita selanjutnya, tu di belakang layar lain lah. Ndak buliah tahu dah. Ku minta lah. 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 Ah, sekian saja, kok ado salah maaf. Aku di sini saja tadi. Salwendra Ical. Ha, tu urang Pasaman nan batugas di daerah Kabupaten Solok. Ha, nah itu Sunguak Mipih namo e. Ha, Sunguak Mipih tu urang Pasaman lah, asli Pasaman lah. Ko Murteza Baim, ha, kawan lamo samo sakolah sari. Iyo. Ado urang Bukik Tinggi, ha. Baim. Ha. Baim panggilannyo. Oh. Bang Imus. Bang Imus. Imuih namo sabananyo. Kalau tu baru Imoh lah. Ah, Imoh, Imoh. Iyo. Ha, Imoh. Imoh garik. Iyo. Alah, asa sendiri, Imam Mantari, urang Tanak Panjul, babini ka Pasaman. Dan kamu siapa namanya? Saya Panjul. Ya. Nah, aliasnya siapa itu? Siapa, siapanya? Nama aslinya tidak tahu saya tadi. Zul panggilan. Oh, Zul. Panggilan kerennya Zul. Oh, iya. Tapi nama pentasnya Panjul. Oh, iya. Kalau grupnya Kalekik. Di kok ba kan numpang channel kami dia lah. Leleh. Iya. Ini sempat anak den. Iyo. Minum kopi. Iyo. Den lah izin ka Panjul den nyo. Den buliah numpang channel. Oh, ndak ado dah nyo ka den. Tu kan lanjut kali. Capek lah kamari kecek den. Capek kamari lah itu kecek tadi lah. Jan susah sangko. Tapi bali dulu di jalan. Lah. Iyo. Sekian saja nyo lah. Iyo. Terima kasih banyak jo lah. Nimo kami jo kopi. Ko ado urang baliak di kami ko nah. Alah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa dengan Panjul dan kami lagi ya.